Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar muhtarom jonab mastor Nur Muhammod sáb, Feramfurur Mengga Dongor, bortoman hál Amerika. Uní alhamdulillah Jamia Islamiya Feramfuru e boro madrasa yíanoró komiti. Alhamdulillah, 12 lak, 13 lak Ruáingar rifuzir ze ekkán boro bicál morkoz asé. E jari tobligi Baluháli kemp 18 jari tobligi morkozoró komiti. Alhamdulillah, tañí ekkán cúkuriyana Ruáingalla ekkán dorot asé de yían dahá zadde, kiyá hoilé Malaysiar zobinor mazé Ruáinga zedún asé, ze beggúne hocto fadde yían fura duniyaiye deké. Malaysiar zonogon sorhar óite loi, estani bahinir óite rahám korom goríyore, Ruáingar ekkán nirafotti dibálla bóli, Amerikattún Ruáingalla bóliyore dua goríbolla ekká dorhásto goijjé. Hálaké tañár bái no, tañár futolla no, zonogon, fura duniyait Ruáinga musolmanolla ekkán ki dua goríbolla. Tóile alhamdulillah, uní e morkozor bicí faila hár, bicí ziyán kúijji añára ziyán morkozolla zorurot lage hoiyé yían yían dase modot goijjé. Íbar andare bibinno doronor madrasa soler, endilla bout tahfiz hána soler. Alhamdulillah, aziya 16 tarík mongolbar, 6 mac 2026. Onora hotágan zonogone buzí faijjó bóli acá goromor. Yárfore onoráre ere zedún aiccó 400-500 manúic, iínor beggúnolla dase nastar entezam goijjé. Yárfore unílla óite loi hás gorí fura duniyar musolman, hás gorí Malaysiar zonogon adde sorharolla dua gorá zaibou. Onora iín hádiya fai baade beggúne duar mazé córik óiyum. Kiyé duattún mani córi no zaiyum boi. Allah taala beggúnore amol goríbolla toufik dan gorouk. Amin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hás gorí añárar komiti mastor Muhammad Sóf Feramfurur Mengga Dongor. Tañár fokkottún alhamdulillah mujuma 700-600 manúic ókkole ze nastar intezam goijjé. Te etebare inshallah fottek zonore ehón nasta di diyé.